Көмүс күн хайкаларга кылгас сайынтан тергенттен келбит өлгөм үйүнү каханы түбүктөк кеме. Онуха биги огуротагын тустан эре болбакка ахтан эме каханык бутун сеп. Бүгүн би ферментация тууна кепстебит күндөле бириге күндүгөрөчүм. Соргу дугуй болуктун. Күндүгөрөчүлөр бидигер көмүс күн тиен келбитинен баргытыгар арда болуктун. Бүгүн биги өлгөм сайын кендиттен огуротагын каханы тугунан кастебит. Каханы бут биене тустагын болбакара ферментация деген атырар. Аны бүгүн бияга нутрициолог Ирина Гаврилева кесе. Ирина төкүнүнөн. Төкүнүнөн. Же сайын кайдак астай айха тузбегер. Тузбегер атын дача. Булдачы дачына сезон деген болар. Бу бие сайын кылга сайын мытыгар. Төдөстөтүлөбүппит, көрүлөбүппит, сынямынпыт деген. Билигин келен жахааны бутун саны бут огуроп бутагын хайдак кахана бут хайдак элбек битимини ыла бут хайдак кынан ондуга бутун иңерине бит ченче көп кылга сайынак бити онно же бу огуроо тахан арагын олордо бие сакалар түгү үйүндөр бит акпит баары виноградыгар кытта тийдиби яблоконун үйүндөр болубут онтон биги бүгүн бу бэбит теплица бытыгар хас бидди хайка тергенигер бар огуроо тахан же сөптөктүк кааны тууган кастеби ферментация деген интернет термин бияка термин курдуга келерди ити өйдө биле биги бэби трацион мотор келерем же астык бутунады кепсер баалысты ирине тууна ферментация деген көтүй бу бие ферментация тунан бастык программа болбадыкчы ага күндүгөрөчүлөр урукку программалар гыдын рукру программалары кирен көрөк кутунсин олонно сырда табыт бу ферментация деген сахалы этекке агыты деген болор болмага да аты төрт сахаларга ферментация хандык доктор баалары сыма сыма да эн ашы билеңди сыма бар балыгы атагын биле цитаты деген да цитаты деген болот булгачы бурсундук өйдөттөккө онно биле кии организмгар кии ийгер үйгер тоолак бактериялар өскүлө вот онно ферментация деген кора бактерия биги кефирге сороккара баарын курдук биле битирери бу манны каскамегин онно теридекке бар болор ди бу биги огуротагын консервируйдубут консервация онна тоочен бар болот кааныр бутыгер маринование маринование деген болор ол онно кайдак кана бут бу биги консервант огуротагын кааныргы консервант туус болор туз кине бу эгер бар бактериялар бытын бардын камылан биле кухаган бактерия таксыбатын деген камылан кебиен болор булар консервирует же жогуна бу бии кыгына кыгыны быга ол огуроот аспытын ылан сибит эбитер уксус уксус эми ондук же бардын өлөрүн кебиер бактериялары камылан кебиер эбитер оргутуу деген балар оргутууттон бекке деген билебит стерилизация деген бу маны атын өтүнөн көрөрөй боллакпытына бу бии бактериялар бутун бардын өлөрөбүт тухалаак бактериялар эмие улаган бактериялар эмие боростойдук эттека пустой болон таксар бу бие огуропта ону же консервация стерилизация бии туох клетчатка клетчатканалар болок онту бу эңемтелеах туга бактерията эңемтелеах витаминдер канына баралар деген ферментация деген именно бу бииги бактериялары кааныбыт пребиотики дегендер баалы да мына бактерия бу көрөгөт бул бактерия рагнае барса ол ону бу маны кааныбыт интернет бай да простой кати онну көбүтчү ага эне орукка көп курдук да ону буча эм боларын курдук каан баар эн ийиттерин кыргыбай болалар маннык бу маннык ийикке даганы туукко этон туукка дейм будак ферментациялыкка көп дейм болор да маннык тахекке ферментациялыкка кейин бу маннык тахекке ферментациялыкка кейин сеп тугу багарар тугу багарар огуроо тагын барытын бу манна бии тугу рецебин көрдөрөкпүтчү манна бии тугу даганы оргупаппыт тугу даганы жа стерилизациялабаппыт суебитере бетинере эсе бу суер бытыгар эси феири иң курдук химическайдары туттумаң дейбин мен того же тек кана бактериялар хөбүлөбеттер химияны сыйха халты суулан баран биле сайгыргыр сыйха айга тек кана бактериялар бүтүнү билелер бекке деген онна бүөскебеттер ошогуна ферментация табылдыбап болонсин колора бн тууран суу яны содалах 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 унан суябына мен эми эдиник средстволары улуханыкты ханмаппын эми кайсыны мулун тааныкпын себеби тур сооданы
Эп кайкалар мен оннук сүбелибит. Же оннук кырдырыбыт та. Кайдак бугалак болот. А, ди, бу туга алдым ди. Бу мен помидор алдым. Бу оннук эп. Төөр турары дир болак бу бу ферментация эп. А, саңа жылгылы турар. 4-5 ай кине каханылан турар. Бу бәте тугар, бәтин же согар. Туқлар и тақсар ден, хеп, агытел бенсин. Борту боларын болбат кынан баран биле глубокая ферментация барар. А биле манна амсаян көрдөккөнө кине агытыны. Тоо жете кына манна биле кислота тел бир, органический кислота тел бен. Витамин Э сел бир, кас та түгөл бир. Ол ен амтана агы болар. Ол агытыры эл бир. Оны бүттө. Онтону хангалгалы химбир катеспеппе түргөн мадык сен кебетчибит. Мына бу бир албастен боло да биле тууганы оңорор бар бу ферментация кыгын тууганы мүмкүнкү. Деп бу билегенче огурсуну бебет огурсу деп боллак бутна, бебет огурсу бут бу, ди? Сон. Ага, сон. Кыгынылар огурсу бут битемине бадан кыра болар. Билегин үмүттө арсе күнү ота кыра. Бу убут таганы бу күнү бу халгымы тебе күндүкчи, ага, удобрение того. Хатам маткын, олгин, олгосу бутун биби де минни бит. Манды каламбыт ферментациялы бут. Допустим, мен 1 кило орсула бун, она дебин билген салат оңорабын, она сенге биби тимисен. Тух туханыла бун, че мен нутрициолог кеге бігітнан тухану, она ингем кеге біле ингем телек болуқтақ бұл аспыт. Салат оңорабын, сенге биби бінду, эбітер бұл манды ферментациялы бінду. Эбітер туханка биби бінду. Тухатақ бұна мен клетчатка ралабын. Мату ферментация оңордық бұна, мен бұ очоғызко олус тухалах бактериялары тахарабын, итин тахарабын деп болар бұл ажы бұ банка мегер. Ол ең бұ манды ферментациялан кәбе бін. Бұ манды кірхана. Ферментацияға чо мұны қолыра егер тух бар болар, оғырсу бар болар, өсі түгі тух қойбек? Оғырсу оны тұстақ, бұ манды барда тух ұ егер қытықтақ. Еменна бұрас солғы қытықтақ, оны ұбұт толыру болуқтақ. Тоға жәді қына бұ халғымыт, халғын бар сері, олық 1-2 сантиметр бар болуқтақ. Оны қаппақ бұт, қаппақтанара күшке болуқтақ. Қытанақ. Қытанақ болуқтақ. Ече декоративный бай банкалар барлар. Че бұл жүгей бұл келіне замок ден. Олық бұл декоративный бай, күрхөй бай банкалар бар болар. Олар қаппақтара үшөйді қатабылы баттар, қабылы баттар. Ол ең бұл простой банк істекілен кәлерге. Қаппақ бұт күшке қабылар болуқтақ. Білетерге ұлғатшы ұлбата бұғылақ тетек бітіні, мен маңы үші оламын банка бұн істекілен көбін, бұлонға пеші ойын алан болған қабан көбін. Білі айынары обная состояние болықты, қалғын кетбе құрдық болар. Оның қандық сірге ұрағаны қасқырадысты әкірге? Күн көрбәт сіргер. Күн көрбәт сіргер қыраңа ұскапқа. Кухня бұтығыр, допустим, бұрын көбе бұрын. Холодильникке тұрба? Холодильникке ұлғақ фермен. Бұл именно ағыяр көмегер, кене холодильникке тұрғы ұлғақтақ, қараңа сірге ұскапқа тұрар сәп. Төхі өр ферментациялыр дерейіп болақ бұтына бұл кене тұлықтан тұтылықтақ. Төхі ұлғақан ғына кір бағып бұт. Қанлық оғыруат ағыттан әмие. Бұл ғымнаға соғырсу түргенлік. Ағыр, әп, көңір. Бұл переспит, болгарская переспит, қытанық болуға деген. Бұтта кене арытшы өр тұруын сен. Бұл қайдық сөп болуға ден біле біттен сәп. Бұл маңы қатпақтан барам мұт ұран кәбе бет, оның ұмнан кәбе бет. Жа 1-2 күнінен ұлан көрі бет. Бұл маңы бұражайния барар. Бұл дикая ферментация ден болу. Бұл маңы к Мұны чеснок бар бұғылақ, приправалар балар да? Приправалар балар. Хатанлар хатамматтен бар бұл ферментацияға? Хатамматағына кене қайдақ болар? Хатанлар хатамматтен бар. Хатанлар хатаммат. Бұл бастан бұл ұран баран ұрдақ бұтына жәт оқта маңық пұп пұстойдық тұрар. Олық бұрадиск мат. Бұрадиск нәрігер кене ферментация қағаланнағына олыс күйіскек маңық. Тух тақсар. Газ тақсар. Олыс күшке. Оны бұл бігеге дәжі халғынын ұйдарып. Мәне бұл марковқа көрдір өмірі білеген. Тығыз тақ болар дәжі. Ече. Жіндік тығыз тақсар. Көр бұл бәді. Ойон тақсар бұл. Бәді үлден тақсар. Тығыз тақ, ұз тақ болар. Күлген. Күлген. 10-тон, 2-3 чәтуетті болуын сейін. Күнінен мандығы бұд ос күйер. Ол өте сөп болды ден. Алан амсайын көрі бұд.
Ахан көрөһө жакка аттыча хайытыр экен. Да, арян көрөк кайын. Бу кратык халгын уже бескан сагалаты даганы ахара арян көрөм деген арянын халгынын даган. Тахараган. Онтон метр. Онтон эми хабан кабиган. Жикте багай. Ачо, кини кол бирок кас күндөн хеп болары? Кини 3-4-5 же. Хеп. Бу маннык бен көрөн көрөн. Бу маннык салгыннаны, нютчылы эттекене күшке маннык пузыри. Углекислый газ күшке бағай хағаланыр, онын 2-3 күн турар, ол кәне бәді ос күйен қалар, ол да хәп болла ден. Амсайын көрі бұд оны. Ферментация ағылығын қайдық бұғылақты кен жаңғыр сетағаны елгіна. Олы сөзіге я. Маны боллағына мен бұ оғырады хәгір. Оғылығын көбілілер де оны. Көбілілер. Үшті келеләққа Уманды кеп, оны холодильникон тұқым тұрыр. Оны біле қаған бағардық бұна холодильник бар, клетчатка бар. Қаған бағардық бұна холодильник бар, ғуротаға бар. Оны үшігей. Әші қағай қаған дейірінен. Ән жекірген Абрам бұд жандыр әбет, онтон, маны мен салаққа ән тұханық бұн сөпті, салаққа тұханық бұн сөпті. Амтаны қолуыра тұстақ ұғырсуттан, ферментированы ұғырсу амтаны қайдық болары. Амсайын көрепті. Атын болары, да? Бұ өсі жүйді көңілік, халғын тақсар ғынан баран, бұ білі берігін аң білім. Берігін аң білім нәдім, амсайын көрері. Кен амсайыққа, қырамсықлар да. Оны амтанар үтшатым болар да, кей бастан хир дөбетер үйрене қынады дұ манна. Білі тұстақ ұғырсыны банкан арын сегінде, кейін маны ұндық банкан арын сегіққай. Тоғы деді қына кене амтана тұқ ұғыс болар. Қайда ғай? Шөйді? Шөйді. Әті білі тұстақ ұға хүппіта білдер. Көңелік. Әсі көңелік. Көңелігіне қайда болар еді? Көңелігіне қырады хымныр. Онына білі тұқ амтана кәлер. Білі, бұл маны сұттан күрірі, бұл лук. Сұттан күрірі. Күроптақ лук, да? Күроптақ лук, но ғытатын де. Қадар ағытылы соғыс. Ағытылы бұт, ағы бұт, көңір бұт, үйт ағын күрдіқ. Малошына кислый бактерия. Оны жаннар құрықтар, бұл лугу, чеснугу ферментациялығын, онына білі, өр тұрдағаны кене иннік амтана, иннік сұта әлбәң тақсар. Оны жаннар сұхойалар әрдігер күләндер сәп. Ой, қадар ғыттақты білі, іс сұтын күлдіқ болар. Бұл ғанан кәрдіқін, оны мен қайығын өйретебін, бұл бігеге очоғыс бұтығар бар, бактериялар балар манына. Очоғыс бұт егер қайдық сұттағы, ол оның жы сұттағы бұл аспыт Ханатар дей, оның сады. Ирина, Антон, пребиотиктер, оны бұ бифидум бактериялар, кейі дұробетер тоқтығылаған жамбутыры сағантан дей қара. Бұ бігеге очоқ ұспытығыр 2 бактерия бар. Үшігей бактерия, оны құхаған бактерия. Бұрыстойды кәттіққін әп. Бұ бігеге очоқ ұспыт бактерияларыттан, кене тұтылу, кене дұруы бұйатыттан, бігі иммунитепі дұ Иммунитет оғыстың сағаналдың бар дейді? Иммунитет живет в кишечнике денетелдерді, ағуған бірген иммунитет бұд кишечник қалар. Тоғы дейді қына бұ бігеге аяқ бұд ағас. Бұ наша полость, бұ аяққа керен баран, полностью пищеварительный тракт бұлі ағас болар болыға дей. Тоғы барды керенстен. Олеген бігі бұ дұрғы бұд иммунный клеткалара ол онны әлбәқтәр. Сыға ағынтан да болуын сен, бұл бігеге ұрытығы кәнеттен бактериялар бұд ағайылар, антибиотик кәнетті ағайылар. Антибиотик әріп ол баққа білеген күйістен химическай әмтір бағалар, ол оны өбіл әбеттер біге бактериялар бітсәп. Оны білі құхаған мұт әлбән тақсар болар бұллаға. Ол құхаған мұт әлбәді ғана жабу бігі иммунитет бұтті әр. Оча бұрыстойды қанадақ бұны үшуай бактерияны әбеқтәк болдық бітті. Оны бұл үшуай бактерия бұттен че аптекаға атланыр ұлы бұтті істебітті үшуай болар ден болбаққа. Бұл күн айы сир аспытығар ол бактериялар бағаларығар. Чәчі суарат, кымыз, ферментированнай ғуротаға бары ұлыс жөйін болар. Ол еген
бихидор овуя бутыгар, бағыр гойдар бутыгар, аспытыгар бактериялар бар болуқ тақтар. Хэп, онты бихэ бу ферментированный ағылыққа билер бітінен қанды кастар келелер, хора бу туста, капыста, онынғы кесер бе? А, квашыная капуста, онынғы, кене ме бір туқтақ бактериялар дақ. Ол күрді кенлер кеккелерге ме бихэ бу манны кастамы деме, өссі. Аспытнер бүтін әлбәдек бүтін әліп. Өсі біле оғар тақпында дегін чайный гриптен бар бұла, чайный тәлі. Ете ме ферментированы? Ете ме ферментированы лимонат ем бұла. Қас ұлайы банкаға маңдық тұрар бұла, бұны марыланан хабылуып бұла. Білінген оңдық астары бейге қомайығы еңкір бәппет, жәлерге, ұлаларға. Олар әрі бейге маңдық тәрінекті Уксустах олох аджика моровин ча бирикке банка деп көрдүк хеп, биле этигит тахирге. Онна ито бу маннык помидор бун, например, хеп, булан бетнен тоңровин. Бетнен тоңровин онна кыгын тахарымын лучше онду аджика моровин. Биле бу куян баранчы сынокта атымда биле живая аджика деп атып мен. Кадак тоңровин ону ирин. Бетнен маннык токунуп тү тоңровин. Тү тоңровин. Ону биле утайын тахан. Олох олох ошой болар. Уга менен морозильниктан тахара маран кайдак ирере биндир боллакана уу егер например көчтүрүүлөгө колубур көчтүрүүлөгө уу кутабын олонна томмут помидордордун баран кебин олону уу егер ирдегана кине алок бетин бетин уже сүтер бет тумун тилленкелер болот тилленкелер болот бет уу егер хеп андан билгини кемге бу билгин күн оғыру таға үлгімігер жәке қағанын нәді дейбі, тұқығының күнжік амтан оға оғыру таға. Оны сыңында мегірхан болар. Бұ білеген күйін қағаны бұд, кемері туғыр, кемері жа консервациялы ірсеп, оны тағынан бұ маңық ферментацияланғыд, халадилникке ұғырасыдың, маңы бір обалаң кеппін мағарам бұл. Ата маңы ұғыты қайдақ болықтай, оргүйбі болықтақты, тұмны Тымны джек радығынан аламын күтін көбейбін. Онына жабу ферментацияны мен именно күгін. Күгін ферментацияланген. Кабачоктары. Эсі кабачогу да пустим. Кабачок бігі қағаныр дейші, бәді қытылылар қытар дей кабачок. Ол оны ойдан тахараммын. Бұл маңын жәрекен ғына туыс күтабын. Туыстақ болар бұл ладзи. Перес, морков, чеснок күтабын. Кабачок бұд бәді. Кәрі де кәрі мұманды қыстақ болар ағасалар. Бүкір специалына бұл гниот оңырыл, что бұл ойындық сыбатын ден. Очоғына бұдан біле үшөйдік ферментацияланы. Иғит ұрағында? Иғит ұрағында. Оның бұл ферментацияны күгін әмет ұғанын хәп, күгін ұланғыт бұл ұғыру атағын тұқчан болар бұл ағады. Бұл ферментацияға кені бетемейіне қас төтігілер бір. Бактерия өске әбет кені бетемейіне қас төтігілер бір. Онына слово ферментация, ферменты, пищеварение кені бігі аспыт үшөйдік бұғарығар көміл хөр, құрттақ бұтығар көміл хөр барадығар сәп, бұманына бар әттіктер. Кені амтана күстіақ тен болар, умами вкус тен болар сәп, атында кәттіққ квашыны, капуста, білі туғамы капустыны кемел баған аға себеттерді. Бітті күйі қырадық хәт, ол күрдік болар. Ану күйі әптәк білі фритчатқағын, сенбір ұлағын нормағын бұмандан. Білігін күйін өсі қарты үйтін сағана ұлығы, оны чеснолғы ферментациялығын. Ұлығы, оны чеснолғы маңдық көрекі банкаға жат ұрар. Онна бир үшігі әден... Банканы рахал баға бәдетті. Кырады бар, ұлқанды бар. Үшігі әден... Білейін атланар дей. Бартын бұл маңай ұлық қайын мағыңға. Ұлық онна чеснок ферментациялығын. Ол оны салаққа ең күт өққайын. Бұспұт әкке де құталылар. Бұспұт гарнирға да күт өққын сен. Бәті ол амтан берер. Атын амтаны, амтанын күрден берер дегіп бінсен болар бұл ағады. Онына чеснок, лук, иммунитет бұдың бұлдар бұл ағады. Мен ұлханның әтбәға бәмеме олып бұдан да айсаға келі, бары дей. Оны ұрынық бар сүйрен дейін мен бұл жарбанкаттан. Жарбанкаттан, бәм жанлар бұдан оғыру тахалабын. Бұл маңның 1-2-3 банканы ферментируйдан көбейбін, ол ұнтықам жан аябры ғайынлы спокойны тұрар. Ұнтықам сейбін аға. Марков бұн, марков қағаны бұн, марков шөй баты қағанылдар жи. Тыйыға бұл жақ айын ұғалар жи. Ол ұны тағарам бұраннар бұл маңық ферментация оңырылдар. Мен қасы бір бұрас әппіте, Ирина Тоқтен. Ән анализ күн көрін оларымын, мен ән қайдық ағырғым бағарықпын сөптен. Кейі қайдық ағырдағаны қолымдық дұрубетін әме көнерін да, айғыратын да, мүлтетін да, топсарын да әптен. Онық сөбілі әм бұл ағады. Мен білген қаз бірдей қағайқа
нутрициолог болар багарабын. Бу асаттынен, бу нутриент өтүнөн болар булади, бу энергиялы белки, жиры, углеводы, бартын белеллерин багарабы. Атлагылы бут аспарди, кини консерванты содержатти. Иши консервантлар ден тугудир болох бана. Болжогатын ден. Иши консервант бияга очогос бутер кирин эме консервируй. Консервируй дан кабиерсе, ту консервируй дур дире болох бана. Бу бияга сөптөк бактериялар бутун бардан консервациялай бебет. Ол онтон эме тутулуктар. Ол ин ятжабыт, кайыпта, аннуген. Иши консервант мене гаспаты. Ол ин инник кели астары, атлагылы бут астары агаят. Джованна бегун беребит на тоханам бут, джахаддах бу ферментированной, а это лут, а хайдах астырбитин кабинет. Хайдах астырбитинги. Огропу таган ламмыт суйду бут, сайгаты бут, сотту бут. Дугуда огупап бут сэп. Онна ламмыт банка бутыр, истеклянка бутыр, кутанка бихэбит. Манна кутуах бутын син куркума, кари, укроп, лавровый листа болун. Мен манна бу перец качугары куптум, чеснок куптум. Дитерангара уга биги бир столовой ложка тускута бут сэп. Туспут боллагана морской эбедер боллагана кемпенде туха боллар ордук болуде. Кине тухтах минералдардах. Хеп. Та эбедер манник боростой тусе боллана составын агарын олонна консерванты хок болуктаг. Бидин туска ме консерванты гор болбуттар. Хомогурын калатчы. Ону хомогур батын ден бидин ме консерванты гор болбуттар. Олоннуга хок болуктаг. Составын көрөбүз. Составын көрөгөт. Хеп. Бу манна бир стол. Соль эреден болуктаг. Соль пишевая каменная эреден болуктаг. Бир столовый ложка кутабыт. Он на дельбе буквуя быт. Убыт же температура? Убыт же температура. Та оргуй бут у. Дуспыт сурайлан калла. Убытын кутан кабейбит. Олыз простой. Бут уйбыт чары толыру болбаққа. Бу халгын бар сирин каллара бұйбит. Он на хабан кабейбит. Бүтті. Он на хараңа хирге ламмыт уран кабейбит. Ол оны көрі хаджабыт. Бир-икки сутка аспын кендіктен. А бу манна уже брожение бар болуктаг. Олата процесс пошел дем болар сеп. То есть хаалана ферментация хаалана дем болар олата хеп. Онну кох болана тон табыллыбата дем болар. Табыллыбат не болансын. Бу биге чеснокпут, онна лукпут антимикробной, противовирусной даже свойства лахти. Он тогда кастут огул эльбир. Он бир чуге еден, кене агы болбатах. Оголор сехтерінсін. Нантирене. Оголор агыдын сөбілеветтер. Ферментацияны аспыт, лук, онны чеснок, кене агыда хоқ болар. Бу маны онны сөй қайдақ сеққа дейін. Бу эппетін хабардоққа ғарылаты бүтчі. Ғарылан бүтен баран, араран баран, үрдүдігер бу манна кене сымнаға соғыс болар ферментация кенден. Бу лук бұтын, чеснок бұтын, ылабыт, онна ол әтүрдүдігер бұққиян кәбейбет. Амтаны олыс атын болар. Дикті бағайы амтаннақ. Лук әрі амтана болбадық. Бүдеген әттінгі сытатын дженген. Бұшы күшке көңіл бәдіқ лук. Күшке көңіл дәне кене маннық прозрачный күндік болар. Чеснок бұт боллағана қырытық көңірір. Мен негісті көпсәтін лық кейбіреме бұрауылан осы құдық болады. Әлбақ беремене ұлбат әбет. Үсі дұрубиға тұғалаға бетті. Ирина тон боларын күрдің. Ән бейі бүгін әме жомбутыр әргептегер дұрубилар ұлыс тұғалақ. Теманы үртті бұтті ғаны бүн, онынша түмікке күрәшілерге бағанан. Бастатан тұран бәйәтін көрінім. Дұрубияны бәғір көппіт, бәйәтін әтін сиінін бәғір көппіт кейі, инніндегі көріпті күйірер. Әтергерлі білік кешешінек, второй мозг даже, кейі санаатынан олар ер. Ирина Антон, кейі дұрғой боларын тұғығар ағары болбаққа, қамсынынта ме бар болықтақшы. Мен әйттен туғанан әйті мәрі ән түгі қамсынағаны, түгертшілінағаны ұқылы бұра. Мен қамабын. Мен қамабын. Дәл бәй қамағаны? Алта тұхынча ше сайсары көлі әрге әтчім. Алта тұхынча. Онына сүйребін. Дачалар бардақ бұны, ойыншар бені де хүйребін. Бәбір білі қырықай привычка құрдығы құрауын. Просто білі үйерек құрдығы. Бұ мен сүйірдім дағыны сүйірік болуқтақ бұн дейін болбаққа білі қырықты кардия тренировка құрдығы болар болады. Қамыр нәші мені мен қамынан жақтың ауыр? Қамынан жақтың ауыр. Аллах үшігей кейі самай білі толкүйд күнді көрәшілер біт, күндерең күтті, теген чәбдік дұровай болыққа. Көрсек қадері.